Diyos maghay na hapon po sa indo mga tugang. Pagiramdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-ofo ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod tabi ang gabos para sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Pamibi para sa katuninongan sa kinaban, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayon na Ama, dai ka masasabotan nin si Isay man na nagsasabwag nin iriwal, dai pwedeng mag-ako sa imo ang si Isay man na namumuot sa byolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, byolensya asin kagadanan, gangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw ni seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na ang sa inda mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan asin galangan ang kabanalan nin buhay, surogon asin paglingkodan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang derecho kan gabos na tawo, na makuhaan ranga asin kusog kan mga naghihingwa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang mga taman asin pag-antabay, siring man na ang lambang sa sato, magpuon ng gad asin dayopot na maglakaw, sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan, kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos hinahagad mi sa ngaran ni Heso Kristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan ikalimang Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat, banwaan nin Diyos matindog tabi ang gabos asin awiton ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Welcome po sa satuyang Children's Mass. Yaon kita sa ikalimang Domingo sa laog kan Easter season. Ang mensahe po kan ikalumang Domingo, iyon na si Kristong nabuhay liwat, nagtipon nin sarong community, sarong pamilya, kita. Tanganing kita ang magpadagos kan sa iyang trabaho. Punanta ang selebrasyon. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, nagsasarig na ang Diyos, mahihirakon. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tuga, na nagkasala ako ni makuri, sa isip sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan ng Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasaklan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kaurawayan sa Diyos sa may naasan, asin sa dagang katulungan, sa mga taong karahayan mo. Ginoong awika, Ginoong yawika, sikat sa pahinga, pinakamurawan niya, pinakasalamatan niya. Ulitan na kulangong kagunawaya, kagulang na Diyos, Ate Daningon, sa mga kagamaw. Kagulang na Panginoon Jesucristo, kagulang na Diyos, Cordero ng Diyos, nakita naman. Ikaw na nagpaparang at mga kasalan ka kinaban. Mahiraming kami. Ikaw na nagpaparang at mga kasalan ka kinaban. Buwan sa mong makinahirap, ikaw na nagtutukaw sa loob ng mga kahirapin kami. Balikas sa mga panalikas na ikas sa nagulong kaalaman. Jesucristo kaibang ng Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman, danay nahamanon mo sa mo ang sakramento Pascual.
Tanganing an mga pinagkanigo mong baguhon sa paagi kan banal na bunyag. Magdulot nin dakol na bunga sa tabang kan sa imong pagbantay. Asin itugot mo na makaabot sa mga kaugmahan nin danay na daing kasagkoran. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. An enot na simbahan nagsimbag sa mga pangangaiponin sa indang komunidad sa paagi nin pagpili nin mga lalaking magdudulot kan sa indang sadiri sa paglingkod. Ini pagiramdom sa tuya na an mga ginigibo kan simbahan, mga gawe susug sa gibo nin Diyos nun na pagkamuot asin pagkasararo. An enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kanan mga disipulo nagdadakol na, nagkaigwanin iriwal an mga Griegong Hudiyo saka an mga Hebreo. Nagsarabi an mga Griegong Hudiyo na an sa indang mga balong babae na papabayaan ng tawan kan arual daw na rasyon. Kan tinipon kan 12 apostol na an gabos na disipulo sa kasinabihan. Bakong tama na pabayaan mi ang naghulit kan tataramon ni Diyos. Nganing mamahala kan pagrasyon ning pagbuhay. Kaya mga tugang, pumili kamo nin 7 lalaking marahay an dangog, pano kan Espiritu Santo asin nin kadonongan. Sinda an papamahala o takan bagay na ini. Tanganin an bilog niyamong panahon magamit mi sa pagpamibi saka sa paghulit kan tataramon. Nauyonan ninda gabos ang tinaram kan mga apostol. Kaya pinili ninda si Esteban. Sarong tawong makusog ang pagdangog asin pano kan Espiritu Santo. Si Felipe, si Procoro, si Nicanor, si Timon, Parmenas, saka si Nicolas na taga Antioquia. Sarong pagano na nakakonvertir sa Judaismo. Dinara sinda sa atubang kan mga apostol. Pinamibi sinda kan mga apostol sa dinutuan kan sa indang mga kamot. Padagos ang paglakop kan tataramon ng Diyos. Padagos man ang pagdukal kan mga disipulo sa Jerusalem. Dakul man na padi ang nakumbertir sa pagtubod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, kahiraki kami na nagsasarig sa imo. Kagurangnan kahiraki kami na nagsasagad sa imo. Kamo gabos na matanos, mag-ugma sa kagurangnan. Kamong mga makinuyog-kuyog, umawon nindo siya. Umawon nindo ang kagurangnan sa paagi nin lira. Awitan siya sa paagikan mga 10 kwerdas na arpa. Kagurangnan, kahiraki kami na nagsasagad sa imo. Hulita totoo ang mga tataramon nin kagurangnan, ang gabos niyang gibo masasarigan, ang kagurangnan na momoot sa katanosan asin sa hostisya, ang daga pano kandanan niyang pagkamuot. Kagurangnan, kahiraki kami na nagsasagad sa imo. Binabantayan nin kagurangnan ang mga natatakot sa iya, ang mga naglalaom sa danay niyang pagkamuot. Iniligtas niya sinda sa kagadanan, sa panahon na gutom sinda sa iyang binubuhay. Kagurangnan, kahiraki kami na nagsasagad sa imo. Inaapodan kita na maging buhay na gapo, asin piniling banwaan na nakapatugmad kay Kristo. Hinanyugon niya to ang babasahon na mapagiramdom kan sa tuyang dignidad asin misyon na ibalangibog na an makangangalas na liwanag ng Diyos. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Mga namumutan, dumulo kamo sa kagurangnan. Sa buhay na gapong isinikwal kan mga tawo, alagad pinili nin Diyos bilang mahalaga.
Para sa iya, magdulo kamo bilang mga buhay na, gapo tanganing magamit sa pagtugdok at kan spiritual na templo. Maglingkod kamo bilang mga banal na padi, na madudulot nin mga atang na espiritual na ikakaugma nin Diyos huli kay Yesu Kristo. Ulita nagsabi sa kasuratan, pinili ko ang sarong mahalagang gapo na ibinuktak ko unyan sa Sion. Bilang gapo, patugmadan ang si Isay man na minatubod sa iya. Dain na agad masusupog ang gapong iyan. Pinakamahalagang para sa indong mga nagtutubod, alagad para sa mga daing nagtutubod. Ang mismong gapo na isinikwal kan mga paratugtog, iyo ang naging patugmadan na gapo. Nagsasabi sa kasuratan, iyo ini ang gapong masisingkugan nin mga tao. Nin Diyos, iyo ini ang itinalaga para sa inda, alagad kamo, piniling rasa, mga padi kanhade. Sarong nasyon sa banal, saka mga tawong sa diri nin Diyos. Pinili kamo, tanganing magbareta kan mga makakangalas na gibo nin Diyos. Na iyo ang nag-apod sa indo hali sa kadiklongan, pasiring sa iyang makakangalas na liwanag. Tataramong kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukayaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah, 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 hallelujah. Kakagurangan ng dalan sa buhay, ika ang katotohanan. Buhay na na'y kasangkuran, ika kamo, saan nagtutubod sa imo. Hallelujah, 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 An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kaguranan. Ang mga disipulo sinabihan ni Jesus, "Dai kamo maghadit, magtubod kamo sa Dios, magtubod man kamo sako. Sa harong kan sakong ama, kadakol ang mga kwarto. Maduman ako, asin maandam nin lugar para sa Indo. Dai ko ini sasabihon sa Indo kung bako ining totoo. Pakaduman ko, saka pakaandam ko nin lugar para sa Indo, mabalik ako, tanganing ikapag-iba ko na kamo. Nganing kung sain ako, duman man kamo. Aram nindo andalan pasiring sa lugar na dudumanan ko." Nagsabi sa iya si Tomas, "Kagurangnan, dai mi aram kung sain ka maduman, paano ming maaaraman ang dalan?" Sinimbag siya ni Jesus, "Ako ang dalan, ang katotoohan, asin ang buhay. Mayo ni nakakarani sa Ama, kun bakong huli sako. Kung ako midbid nindo, midbid man ko ta na nindo ang sakong Ama. Puon ngunyan, midbid na nindo siya, asin nahiling na nindo siya." Nagsabi sa iya si Felipe, "Kagurangnan, pahilingan man sa mo ang Ama, asin tama na iyan para sa mo." Nagsimbag si Jesus, "Felipe, haloy na nindo akong kaiba, alagad dai mo pa ako midbid. Ang nakahiling sako, nakahiling na sa Ama. Ta daw ta nagsasabi kang ipahiling ko sa Indo an Ama, dai ka nagtutubod na ako yaon sa Ama, asin an Ama yaon sa ko. Ang mga sinasabi ko sa Indo, dai ko sinasabi sa sadiri kong kabutan.
An ama, nayaon sako, iyo an naggigibo kan sa iyang mga gibo. Magtubod kamo na ako, yaon sa ama, asin an ama, yaon sako. Kundai, magtubod kamo sako, hudahil sa mga gibo ko. Sa katotoohan, sinasabihan ko kamo, ang nagtutubod sako, magibo man kan mga ginigibo ko. Labi pa kaiyan ang magigibo ninda, hulita ako maduman sa ama. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo. May tanong po ako para sa mga bata. Lakasan po ang sagot. Opo. Meron po akong tanong, mas madali po ba na gumawa ng mag-isa o may kasama? Ang bilis naman ng sagot. May kasama. Haputunta po ang mga magurang, mga adult na yaon digdi. Arin po ang mas okay to do things na mag-isa o may kasama. Medyo maluya ang simbag kan adult. Dadagdagan ko po nin ikatulong choice. I will add a third choice. Please answer adults. Arin po ang mas okay. Gibuhon na mag-isa, may kasama, o depende? Kaya pala. Depende. May mga bagay na magayon gibuhon na solo. May mga bagay na magayon gibuhon may kaiba. Halimbawa, pag ang mga aki, pag gumagawa sila ng homework, maganda na may kasama ang mga bata gumawa ng homework. Pero okay din pag kaya nilang gawin mag-isa. Tama po? Ang parents ko po, si mama saka si papa, both of them are teachers. Kaya growing up as children, ina-assist ninda kami na maggibong assignments when we were children. Pero kanyaon na po kami sa higher grade levels, kanyaon na sa high school, dahil naman po kami tinatabangan ni mama saka ni papa. The expectation was independence. Kaya mo nang gumawa ng mag-isa. So, okay mag-isa, okay din ang may kasama. Pero may mga bagay po na mas magayon na may kaiba. Siyertong mas magayon, mas marhay pag may kaiba. Arog kan mga gawing pagtubod. Example, meron pong mga nagtasabi na ayoko nang pumunta sa simbahan. Pwede naman akong mag-pray ng mag-isa. Tama po o mali? Tama. Pwede naman talaga tayong mag-pray sa bahay. Pwede naman tayong mag-pray mag-isa. Bakit pa ako pupunta ng simbahan? To pray with other people, to pray with the community. Dahil mas matatag ang pananampalataya, faith is stronger when you have other people. Pag meron kang pinagdadaan ng mabigat, mas maganda na meron kang kasama. Pag may hinihingi ka kay Lord na isang blessing, mas malakas ang prayer pag marami kayong nagpe-pray for one thing that you're asking for. Yan po ang message ng ating readings ngayong Sunday. Narinig natin sa gospel, si Jesus, pauwi na siya sa heaven. Tapos na yung crucifixion, namatay siya at muling nabuhay. Ngayon, pauwi na siya sa God the Father sa heaven. At bago siya umalis, ang sabi niya doon sa kanyang disciples, aalis ako, I will prepare a place for you. Babalik ako para sunduin kayo. You will follow me. And when you follow me, you will know the way. Sumagot si Saint Thomas, one of the apostles. Sabi niya, Lord, wait lang. We don't know the way. How can we know the way? Yung sagot ni Jesus ay memorized natin. It's a very familiar Bible verse. Anong sagot niya? I am the way and the truth and the life. Thomas, I am the way. What does that mean? Meaning, if we want to follow Jesus to heaven, He is the way. Ang daanan, gayahin si Jesus.
Pero may kakabit po yun. Sabi dito sa second reading, sabi ni St. Peter, kailangan para tayong living stones na pinagpapatong-patong to build up a structure. Meaning, hindi po pwede na lalakad tayo papatungo sa langit ng mag-isa. Sabi ni Jesus, we can only grow if we are with other people. Hindi po pwedeng pumasok ng langit ng mag-isa. It has to be in a community, in a family. Bakit naman? Mahirap pong magpakabanal kung iisa ka lang. Halimbawa, to be holy, you have to be kind. Paano ka tuturuang maging kind kung solo ka? Ang tawong nagsusulo-solo, masakiton pong tukdoan maging mabuot. There has to be other people to teach him or her how to be kind. There has to be other people so that person can practice kindness. Ang love, halimbawa, love cannot be learned alone. Paano ka matututo kung paano magmahal kung wala kang mamahalin at walang nagmamahal sa iyo? It takes at least two people to learn how to love. Generosity, mercy, patience, all these virtues can only be learned with others. Mahirap pong matutong maging Kristiyano na mag-isa. Wala pong papasok ng langit na hindi nangailangan ng ibang tao. Kaya, the next time that you hear somebody saying, I don't need other people. Wala akong pakialam sa ibang tao. Huwag niyo po munang pagalitan. It's a good starting point. Tama naman. There are many things we can do alone. Example, when you respond to God, you have to do it personally. Nobody else can do it for you. Ang pagpapabanal ng iyong buhay, hindi ka pwedeng mag-utos ng ibang tao o magbayad, mari daw digdi bayadan ta ka, pabanalon mo ang buhay ko. May ganun ba? There's nothing like that. You have to do it personally. But while it is personal, it is also communal. Ulitin ko po, personal and communal. Hindi po personal and private. Na ako na lang ang bahala, magpe-pray na lang akong mag-isa, pupunta ako ng langit mag-isa, bahala na kayo. Hindi po ganoon. Personal and communal. Kami ni Lord at kami ng community. Dear friends, this is the message of the 5th Sunday of Easter. Ang isang Kristiyano ay mas malakas pag may kasama. Ibig sabihin, ang daan patungo sa langit, the way to heaven, is not something that you walk all by yourself. Laging may kasama. Wala pong pumapasok sa langit ng mag-isa. Wala pong naliligtas ng mag-isa. Always with community. Let us pray therefore in this Mass that we may love our community. Laging nagsisimba every Sunday, nalulook forward na sumama sa parish community dahil alam natin pag sama-sama tayo, meron tayong kasamang nag-grow, may kasamang nagdarasal, hindi tayo mag-isa. Matindog po kita, simbagunta ang tataramon, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, Kaglalangkan langit asin daga, asin kay Kristo, aking bugtong niya, kagurangan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kay katunong aldaw na buhay liwat halos sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuok kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko,
sa pagpapakinabang ng mga santo, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Hagadon ta bilang sarong community an satong mga pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan magintanda ng kaligtasan na nagpapahayag ki Jesus, ang dalan, ang katotoohan, asin ang buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Tanganing ang mga nagsasakit nin kulog, kapugirsawan, pagkatakot, asin kamunduan. Magkamit nin kusog sa saindang mga pagsubok, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Tanganing ang mga nalagalag sa tamang dalan pasiring sa buhay, mag-ako kan biyaya na namamidbid gagagay ang kaugmahan sa paglakaw sa dalan na inagihan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Tanganing ang mga nagahelang sa satong komunidad, maranga sa saindang masakit na kamugtakan, huli kan tabang asin pag-anduyog kan saindang mga pamilya, asin mga katuod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Tanganing ang mga gadan makisumaro sa kapanoan ng buhay na ipinanggan na ni Kristo para sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamikbi. Nasasabutan ang kahulugan kan community, ipamibi tapo ang mga tawong ipinangako tang ipagpapangadji. Ama niya mo, nagpapasalamat kami sa imo, hulikan sa imong karahayan. Giyahan asin surugon mo kami sa samong mga kasiributan. Magdanay lugod kaming naglilingkod sa imo, asin nagmamangno kan kapwa. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kanyo Karistiya. Aming inutulong, isang pagkakahon, ang bilog niya buwan para ligtasan. Kurangan kagurangnan, ingatan niya munyan. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining satuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kung kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sinkaman ka sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios, kaming nagginibo mong mga kahiras kan saro asin pinakahalangkaw na pagka-Dios, huli sa paggalang kan pagpatinao-tauhan kaining sakripisyo, namimibi kami, warasan, na siring namamidbid mi an sa imong katotoohan, kami man makasunod ng gad kaiyan sa mga marhay na gawi. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon
At ngani, mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot niya kan sa diring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus. Asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa samong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar, asin kordero. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, sarabay kaming nag-uumaw kan sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang kaganan mo magurangan, ipinapamarega niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, ang sa mong Obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo,
kan banal na apostoles, urugnaan sa mong patron, San Judas Tadeo, gabos na santos, na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, Sa bayantaan sa tuyang mga aki, awiton taan pamibi na itinukdo kan sa tong kagurangnan. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami, mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. nahihiling an kahulugan na igwa kitang pag-iriba sa pagtubod, magpatinaraohan po kita nin katuninongan.
Uya si Kristo, ang dalan, katotoohan, asin buhay. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana sinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa
Ipamibi mo kami. Ipamibi mo kami. Ipamibi mo kami. Matindog po. Mamibi kita. Namimibi kami kagurangnan, kaugaying maghumare ka sa imong banwaan, na tinukdoan mo sa paagi kan mga langit nun na misteryo. Asin palipaton mo, hali sa lumang buhay, pasiring sa bagong buhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa prosemenaryo. Anati po niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 38,310 pesos asin 75 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,922 pesos asin 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 10,454 pesos asin 25 centavos. Subcommission on Vocation o SPFY asin tada. Pinapaisip po na nagpuon na po kan Biyernes ang Misa Nobenaryo ki Our Lady of China. Sagod po ini sa Mayo 9 sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Ang nakolekta niya to para sa bulan nin Abril, hali sa tada canisters, igwang total na 4,948 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po kuhaon sa opisina ang canister, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan in Mayo. Siring man sa Lunes, sagod Miyerkules, Mayo 4, sagod 6, magkakaigwa po ni 3 Domases for the Dead o Responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaraning kalag na buot niya atong giramdumon. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga minasunod na anonymous, 1,900, apat na tig 500, Carlos Sevilla, 1,400, IM, 500, Lorely Sevilla, 400. Diyos mabalos po. Sa espesyal na paagi, pasalamatan ta po ang Children's Ministry, ining mga aki na nagsirbi sa misa ngunyan na hapon. Palakpakan ta po sinda. Pagbalik ta po sa otro Domingo, we will celebrate Mother's Day. Asin digdi po sa St. Jude and Mother's Day, permi pong kasabay kan fiesta ni Our Lady of China. Nagpuon na po ang nobinaryo para sa iya kan nakaaging May 1 dahil ang satuyang parokya is a Filipino-Chinese apostolate. Si Maria bilang Our Lady of China, iyo ang protectress kan satuya pong apostolate. Matindog po kita. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw magtalubo sa pagtubod kaiba an kapwa. Salamat sa Diyos.